Ganz scho beng, mär hu lo giess an dass mär hu wierklech scho vill gemat kritt, mär si wierklech gutt weider komm. Fazit esouwäit. Fazit esouwäit, net op den Tuerm gaangen, well mer einfach schlecht war wéi Sau, kee Sauerstoff am Schlass war. Soss alles gutt gaangen, mol eppes giess, lo gi mer an d'Geisterbahn oder an d'Waasserachterbahn, egal. Well am einfachste wär et wa mer lo géifen do an d'Geisterbahn goen, ne, direkt hei hannendrunner an dono hei vis-à-vis an de Feng Shu Palast, dat ass nämlech och esou en Déngen, well dann hu mer nämlech deen hei Deel duerch, ofgesi vun där do Waasserachterbahn. A wa mer déi maachen, komme mer ënnen eraus direkt bei där anerer Waasser, weess de, dat ass an ausserdeem esou, do ass e relativ haarde Schritt dran an dat elo op de Mo. Nee? Ja. Ech mengen, dat ass de Plang. Dat ass de Plan. The man with the plan. Let's stick with the plan. Ma mir sinn elo nach op Atlantis, mir sinn am Moment am Western Deel a mir sinn zimlech gutt am Moment. Elo maache mer eng Paus, eng Glace, eng Glace, eng wat ëmmer. An et geet weider op den, wéi heescht dat, den. Steet do. Steet Western Derby. Nee, niewendrun steet et. Niewendrun? Hudson Miner Company, ja? Nee, Silbermine. Silbermine, ja. Nein, dat steet nëmme op där. Jo, d'Silbermine. Kucken, wou dat ass. Dann, wann et zwee Autoe sinn, nach eng Kéier d'Waassertiips, déi anerer, wou mer nach net waren. Ah jo, do muss mer nach kucken. Nach eng Kéier patschnaass ginn. Genau. An jo, ass nach flott ginn. Jo. Naass. Dat deet sou gutt bei der Hëtzt. Gell? Ass Wahnsinn. Léif eng Klass. Lo wat kee weess, mär fueren an de sécheren Doud. Gutt. Jo. Spaass. Ooh, dat ass voll grujeleg, ne? Jo, dat ass ower. Mär fäerte voll. Also mir hunn, mir haten jo, ech weess net, fir déi déi et vläicht matkruten, e Fastpass kaf, si mer zu 4 epesch an déi éischt Rei vum Black Mamba gaangen. Dat war echt gäil, also Tipp, déi 15 Euroen déi lounen sech, gell, lounen sech echt. An elo fuere mer hei epesch Gondel an fir esou kënnen ze genéissen an de Matt hat hei an Dir kënnt sech domm vir scheinbar. Hä? Wat? Mir gi vun engem Draach gebucht. Scheiss, mir gi vun engem Draach gebucht. Mee bon, mat där Vitess wou mir hei fueren. Bon, ëmmerhin besser wéi dat do. Dat do giff ech mech definitiv fir domm virkommen iergendwéi. Mee bon. Dat ass gutt fir déi eeler Leit, du fiers du sou, ass gutt fir déi eeler Leit, du fiers sou, ah merde, mir gi gefriess, dat ass shit. Nee mee wéi gesot, et ass gutt fir déi eeler Leit, well déi kënne sech dann do nach amuséieren. Virun eis ass. Bon, mir gi gläich verdaut, bis dann. Mir gi verdaut. Also just fir déi Leit, déi, fir fir datt der et matkritt, also ech hat net geduet, datt et esou am Bauch vun engem Draach giff ausgesinn. Ah, mir sinn erëm dobaussen. Hey, hey Buddha, Buddha rules. Do hänkt de Sindbad iwwregens, wann ech mech do richteg entsënne kann. Ech mengen. Metz fäerts de? Bah ok, ech mengen et geet duer mat Prince of Persia, mir mellen eis méi spéit nach eng Kéier. Eepusch um Päerd an engem Karussell vum Zweete Weltkrich. Ja. Einfach genial. An jo, si gewannen grad d'Course. Si gewanne grad, well mär sinn hannert hinnen a mär kréie si ni méi erëm, gell? Also Merci, falls du dat gesäis, dat ass lo extra fir dech, nëmme wéinst denger, well s du do wollts den Altair maan an dat ass deemools net gaang. Videobloggen aus luftiger Höhe an sou bei de Tillien. Ja. Flott. Genial, epesch. Adrenalin pur. Ganz genau. Ech war sou Alter. Ech kann drop kucken. Geil. Geil, ja? Awer wierklech. Epesch. Voilà, dat war et awer elo aus dem aus dem Titel Papeterie verabschiden mär eis haut. Bis déi nächst Kéier. Oh, mär sinn uewe stoe bliwwen, gesinn ech grad. Ha, Tiefe. Guadeloupe mécht den Altair säi Leap of Faith. 3, 2, 1. Go. Nee? 5, 4. Den Altair failed. 2, 1. 6, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1, en hallwen, Véierel, en Aachtel, e Siechzéngtel, en Aaschtel, Null. Dat. Null. Voilà, dat war et. Ciao. An Statement. Huet keen Teddy fir meng Frëndin. Oh, bist du traureg. Du haas wéinstens nach zwou Dose stoen, da kucke mer emol ob ech besser sinn. Kucke mer dat mol an. Hei gëtt et schwéier. Oh. Tja. Hey. Ja. Ja, du hues gewonnen. Oh. Ech ginn mech geschloen. Wow.